Hi. Thank you so much. It's so great to be amongst you guys once again. And I have to say thank you so very much, and I would need your help. Please bring your hands together for Sherry D, who's been doing this for 10 years, who's creating an amazing space for us all. And I love it tonight because we're sitting in a semicircle, and I feel like the energy is circulating. So I'm really happy that the energy can go back to you, Sherry D. You deserve it all. Thank you. And I'm also very happy because we've just landed this afternoon. And for me, Calgary is, people say, you're going off on holiday. Where? Why? And I say, for Spoken Tree, Sherry D City. And Sherry D is speaking French now, as you've noticed. Her festival is multilingual, and her volunteers are too. I wanted to say hello to Paul. So congratulations, Sherry D. Now we can say that Calgary is Francophone city. And just to start, I'm going to do a short poem in 3 languages, just to mix it all up. 9 mois, des semaines, des jours, des secondes, pour attendre le jour when you will come. Little, well anchored at the center of me, navegas en el calor de mis entrañas. Crees, tu crois, en vue du jour when my womb will kick you out de ce petit nid paisible donde el amor y la seguridad está. En attendant, tu jouis de la tranquilidad, la secreta intimidad that we share, you and I united, alone at the middle of ourselves, au milieu de nous-mêmes, en communion avec ce silence que nada ni nadie puede romper. And you talk to me, tu me parles, comme jamais personne ne l'a fait. Con tus tus golpecitos, your little feet, tes petits coups de pied, con tus carreras locas al centro de mi seno y con tus petits poings bien fermés, me dices, Mami, je suis ici. And on another note, I don't know if you've been following what's going on in Quebec, but in the essence of tomorrow, and for me, Sherry D is the goddess, and I've learned with her that there is no his story, but rather her story. So I'd like to share a piece with you, because in Quebec, we have our première ministre, so very proud of that. Finally, women in power. But the night... Yep. Not that I have necessarily the same allegiance to her thoughts, but just, it's a step in one direction. And that night was a celebration cut short, unfortunately, because there was a shooting at the party and somebody died, le technicien du son. So I want us to remember that people backstage are very important. And I wrote this piece because after that, all hell broke loose. And it is called Dualité. Je suis la fille hybride d'ennemis insipides. Les langues de mes aïeuls ne cessent de se matraquer la gueule. Alors que moi, je me souviens. Non pas de rien ni d'aucune devise, non. Moi, je me souviens de mes anciens, my ancestors. Ceux qui ont vu naître le nom d'une culture et la défaite d'une autre. Those who have seen today the multiple identity at play. Moi, je suis le fruit d'un duel alité. Love, English love, bedded on a francophone girl, against the hate of a father. Père ouvrier, humilié par le foreman. How could he? Mais il n'y a pas à chercher bien loin pour comprendre le sentiment humain qui anime nos parents d'après-guerre.
The baby boomers, ceux de la grande, les mondiales, conscrites depuis l'angle de la terre. Mais la guerre de tranchées, elle, the one that's still stuck here in our throats, elle n'a jamais réellement encore sonné la cloche de l'armistice. Moi, j'ai grandi en sol québécois, ancien au Canada, fille d'aïeul patriote and the subject of the Queen. Je porte le prénom of that double obsession. Regard errant vers l'Europe, pieds fermement ancrés sur la mère patrie, la terre de Montcalm et Leclerc. À l'époque, des coccinelles populaires avaient su s'immiscer dans l'univers de la jeunesse. 4 Beatles to imagine peace between les cuillères et le rockabilly. Oh, let's not forget, un peu d'harmonium aussi pour le décorum. Moi, je suis la fille d'un duel longtemps reporté, tongue-twisting, never really confronting, combat de langue, de bois, de terre, de thé, qui se tourne 7 fois sans jamais vraiment s'affronter. But since the death of my parents, their proud bilingualism en prend plein les dents. Ailleurs sur la terre, c'est une denrée rare à l'étranger, speaking more than one language. Mais ici, au Québec, c'est une tare à abattre sur la place publique. Malheureusement, le bilinguisme à l'ère technologique goes way beyond frontiers of grammaire or ideas, qu'elles soient linguistiques ou idéologiques. Et c'est bien plus qu'un pays ou d'une langue dont on pleure la logique. How could you explain it? Drama, recurring, over and over. Those anger feelings pushed back, now exploding. Comment expliquer sinon ces corps en éruption, du Pastagate au café, en passant par les commissions et les fusillades? With all the love that I have for the tongue of Félix and his poetry, my hybrid heart trembles, car il a bien peur, and it dreads way more than ridicule. La haine dans ce monde est basée sur des faits vécus. Paroles de nomades ressenties par la masse. We see too many personal histories anchored in the cultural, alors que l'amour universel, lui, il cherche encore un port d'attache. Chez moi, chez nous, on mélange un peu de tout. À refuser de jouer les arbitres, j'ai appris à jongler avec les mélanges inusités. I love to cook. I love to cook to music. So I leave my door open, wide, to all those diverse spices and sonorities. I mix les effluves fusions de Borges, Molière, Shakespeare, Louis Saint, Mahfouz, Wilson, Préfontaine, Charitable. I just embrace them all. Ma langue hybride, j'ai choisi de ne pas la laisser mourir. And despite that tragedy that, yes, has happened in my family, moi, je n'ai nulle place pour l'intolérance avec les autres. Not that I forget that there were victims, ou que certains politiciens aient parfois raison de pester contre certains anglos, but chez moi, je crois vraiment au bilinguisme ouvert aux langues étrangères. Et au-delà d'un prétend érable amer, I still cultivate that proud Québécois openness. Et je voue un amour sincère à mon île, ma dune, my city, Montréal, ma belle, je t'aime avec tes hybrides réalités. And so I hope and I pray we can still embrace that, and I will continue to grow thanks to those les duels d'idées that we keep re-questioning over and over again. As you can tell, I love books. I always travel here with books, so there's some at the front. And I expect them to stay here, because when I go home, I fill my trunk with yours. So please help me bring you home. Les livres. I was the publisher for a short while, and I still have lots of books at home,
but seems I can never get enough because 50 copies of the same ain't the same as 50 different ones. So, préparatifs de livres dans toutes les pièces. On n'organise pas les mots, ils nous habitent. Books, everywhere books, standing books, sitting books, flat books, lying books, des livres couchés, rangés, qui tombent, des livres ouverts, des livres verts, cookbooks, bookbooks, little books, tall books, des livres sous les couvertures, coverless books, old books, literature books, crazy books, book books, bed table books, des livres de chevet, des livres de table, des livres de salon, des livres de cuisine, des livres partout, des livres, de petits livres, de grands livres, de gros livres, des grossiers livres, des livres sacrés, sacred, truth, ordinary books, sacred books, lovely books, delightful books. I love books, second-hand books, third-hand books, handful of books. I don't care, just give me books, everywhere books. Une ivresse livresque because I love